Comment ne pas parler de ceux qui habitent le Bochet, ses habitants, tant ils appartiennent à cette bâtisse, tant ils en sont eux-mêmes habités. Entrer dans le Bochet, c'est apercevoir M. de l'Escouette remonter le chemin qui mène à l'entrée du château, vêtu de son habit de cour des plus élégants. Chambellan de Monsieur à Versailles, premier seigneur de vénerie du roi, courtisan de qualité, homme du grand siècle imprégné de Versailles, il invente le Bochet dans l'esprit de son temps. Sans doute a-t-il traversé l'entrée pour rejoindre le jardin où se sont jouées des pièces, où des fêtes homériques se sont déroulées, et peut-être, dans ces allées, est-ce là qu'il s'est entretenu avec d'autres seigneurs bretons pour rejoindre le marquis de Pontcallec révolté contre les régents. Cent ans plus tard, retournant dans le château, en passant par les théâtres de verdure et le jardin d'agrément, on pourrait croiser le cardinal Brossé-Saint-Marc vêtu de sa robe pourpre, sortant de la chapelle, traverser le jardin de roses, entrer dans le boudoir, gravir les marches du majestueux escalier pour rejoindre sa chambre en lambris dorés, ouvrir la fenêtre sur le jardin et regarder vers le banc de pierre tout au bout de la terrasse centrale, médusée par l'harmonie des parterres et des bosquets. Au XXe siècle, Madame et Monsieur de la Dirier ont certainement traversé l'enfilade des salons, soucieux de transformer une partie du jardin pour se nourrir, tout en préservant ce qu'il est vraiment, un jardin à la française. Que de moments d'angoisse ont dû ressentir les parquets Versailles de ces salons, pour que le château échappe au pillage et à la destruction de l'ennemi dans les heures sombres de la Deuxième Guerre, à 30 km de Rennes, bombardé. Mais il arrive à la toute fin du XXe siècle, fatigué, blessé, mais toujours debout et fier. Et c'est Éric, Pierrick et Olivier qui, à force de passion, de travail, de régularité monacale et d'une vision sans faille, qui rendent au château du Bochet son éclat d'origine. Dans la cuisine cœur battant du château, ils sont tous trois préparant leur concert. Dans le grand escalier, répétant les chants du grand siècle. En bottes dans le jardin, le soir chantant dans la chapelle, au plafond peignant un décor de roses, bénédictin arrachant chaque matin 1 heure, 3 ans durant, le lierre qui avait envahi les terrasses. Derrière la machine à coudre pour fabriquer un baldaquin, une courte pointe ou les costumes de Miss Lulu, grands chefs pâtissiers pour le plaisir de leurs amis. Infatigable gentilhomme du XXIe siècle aux multiples talents. Que de reconnaissance nous avons pour tous ces personnages, à la fois humains et illustres, qui ont vécu dans ce château et nous le transmettent aujourd'hui. Vivant.